Salam. Selamat hari Minggu ma di hita sude. Damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado hita maddo mauliate tutu hatta. Ala asi dot olong ni rohana namang aramauti hita. Boy saat kita di bagasan haipason. Di bagasan joroni tuhatta. Dinalau mamuji. Tuhata marhite ede puji-pujiata uhud manangion barita nauli sia tuhata atong adorang sotapuka pariminggota diobbason tabuak mati kisatokin marhahoho mamma hita. Amin. Tapukama parminggota, tapuji tuhata marhite edeta sian bukwede nomor 4 ayat sada sa rodia tolu sai puji debata. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, nama nopa langit dohot tanoon. Amen. Alai sian ibana do ubain na di bagasan Kristus Yesus amu. Ay ibana do gabi habisuhon dihita, sian debata, dohot hati goran, habadiaon dohot haluaon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso atu dosan. Hodo silehon apul-apul tuakan marsak roha. Hodo silehon gogo tuakan nagale asima roham. Tatap ma akana marsak roha. Dohot akana hona pangujunan. Saya tatap ma hoi-hoi nasida. Jala palua nasida sian hagogotani. Asa patar di ida nasida. Hodo pangurupi. Haporusan. Dot pangaramoti. Di agogotan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tapi gema ede puji-pujian. Sian kur ina pada hari Kamis.
Mare dehita sia buke de nomor 31 ayat 3.4 ari namar hasonangan. Tabigi mahata ni dibata, songon patujolo ni jamita, turpuk tuari minggu tasadarion ima minggu pasapuluh pituon dung trinitatis, natar surat di buku ni poda sian Raja Salomo, bidu opat mamuka maisian ayat 20, saaro di ayat 27, songon nasomal tajahama marsorin di ayat 27 rapita majahasa songonoma didok ale anaha sai parate-ate homa akahataki tare homa pinggolmu tumangihon akahataki ai hangulua doi dia kana jupangat disi jalagabe hahisaron disadok dagingna. Paholang ma siako aci-aci ni pamangan, jala padao siako bibir si juba jabi. Sai tibangi ma pangalakan ipatmu, asatung marsihohot saluhud dalammu. Unang manipil ho tu siamun manang tu habirang, sai paholang mapakmu sian hajahaton. Ima sahakna, martuado akan namanangihon hata ni debata, nau piopsa jala na mangulahosa. Amin. Tapi gema edi puji-pujian sian kur punguan ina Naomi.
Mare dehita sian buku ede nomor 167 ayat 1 tabah 5 di jakon Yesus do pardosa. Damang dainang na hinaulongan di bagasan Kristus Jesus, tarimang-rimangi majo satokin, aka parulauta nang pambayanata, naso di halomohon rohani dongata, rohani keluarga tarlumobi tuhata. Atong sianunduk sodot serep ni roha, beta itaro tuhadupan menidibata, lau manopoti sudi dosata. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus, si pangulu hami. Hami ala pardosa na dangolon, rotu jolo niya bangsa habidiomi, manopoti jala mangagukon dosa nami. Macay jot-jot warsay hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahainan nami naruai. Dang waholongi hami ho, siya nasa rohan nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubay kami.
dibaheni tamado rimasmu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami asesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak hakolongan ni roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai alih Tuhan saya si maroham dihami hala nadangulon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dusata sata karisap lelingna utadikoko alai papungu-punguoku mahomuse marhite-hite aka asini roha godang taga diparpiar ni muruku utabunihon bohiku satokin maradopoko alai marhite dengan basa saliling-lilingna asiakuho ninna jahuba si paluaho hasangapa ma di debata na digitjang. Amin. Udul mahamu. Tabigema ede puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Puji Tuhata, mari hitete ede sian buku ede nomor 206 ayat sada taba opat nazi sondo au Tuhaku. Hatani Tuhata, songodalan nai baru dihita di mingguon, ima natar surat di buku ni Matius bidu 22 ayat 37 140 sonoma didok. Jadi didok Yesus ma si ha holongom mudo Tuhan debatam. Sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, dohot sian nasa roham. Idopatik raja naparjolo, alai dosdo argani napadua honon, si ha holongom mudo dongan mi doson dirim. Patik naduodo makangkam nasa patik dohot hatani parurirang ima sahakna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulan nahobar Tuhatami amin. Tabigima ede puji-pujian sian kur ama. Tapuji Tuhata marite ede nomor 110 tolu ayat sada saro dia 2 debata si tolu sada.
tahatidakon maha porsiautai, songon nahinatidakon ni dongata saha porsiaon di portibion, rap madok mahita, ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo naso hatu dosan, nama no palangit dohot tano, ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata, nama naon na bernit, di panghuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, jala tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dusani. Disima ibana pai mamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohon namate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tain namandok, mulak mangulu do sogut daging nialak nong mate, dohot yang uluan na sora sudah. Amin. Udul mahamu. Tapi gema di puji-pujian sian kurni yana kota PP GKP.
Tabigema akatikting namasa dihitana sa mingguon. Hurian itu hatta nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus. Tabigema tambahan ting-ting namasa di huriatta di mingguta minggu pasapuluh pitu hondong trintatis sada Oktober 2020. Naparjolo nasorang di hari Senin tanggal 25 September 2020 nunga sorang sadada danak boru di keluarga Niamata Ebenezer Malau tubuni inata Sepno Semsa Boru Sitorus nama ringanan di Jalan Bunga Ester nomor 107B masuk sektor Pitu. Ipasdo dak danaki songoni nang natorasna. Napaduahon namoding di hari Senin tanggal 25 September 2020 nungap perjolo moding sadaina siantonga tongani huriata ima inata romanna boru nadeak tutup usia 70 tahun nahina baluhon ni amata LM Lumban Gaul nama ringanan di Jalan Sawit Tolu nomor 15 Perumnas Simalingkar masuk sektor 10 sada. Napatuluhon acara pangapulion di mingguta sadarion sada Oktober 2020 dung salpu parminggu ta arianon naing dipatupado acara pangapulion di bagas ni keluarga Nyonya Kembaren Boru Marbun nama ringanan di Jalan Jaheraya nomor 70 Perumnas Simalingkar sektor 12. Songonima tambahan ting-ting namasa di huriatta di bagasan mingguta sadarion. Lau manumunomu jamita maredde mahita sian bukwede nomor 127 ayat sada opat sahat 5. Sion tu baru
Tuhan debata suatu madamem na sumurungi di tonga-tonga ni roha ng pikiran nami dinalaho marsaor manangihon dohot pauraton hatami ibagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atani debata nagabi ucahan ni minggutta diarianon dienet do sian surat ni si Jakobus di biddu 5 mamukamay sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 sada tajahama margati soring mahita majaha sonomma hatani debata atong pabenget hamuma rohamuna ale akadongan saha rodi haroro ni Tuhani ay parhamai pe di paimai mado parbue na arga na siat tanoi jala dihabenget todo paima di jalo udan manogot nang bodari. Unang marhui hamu maralohok kamu ali akadongan asa unang hona uhum hamu nung ngajongjong dipitui panguhumi. Taparhatua do akka naung marhabengeton dibigi hamudo habengeton ni sijup jala di ida hamudo ujungna binain ni Tuhani ay para si rohabulod do Tuhani jala partalup ni roha songonima sahatna saloma dihita saluhut na diamuna puriah ni Tuhan na ni hawalongan itu hatta Yesus Kristus odolan ni jamitata diarianon didok benget mangulahon lomo ni roha ni debata nagabe sukus-sukun perjulu dihita adorang sota babagas siat turpukon neng sukunota didirita ahado lomo ni roha ni debata ahado lomo ni roha ni debata si ulahonotta di bagasan hadiriot molodung bolas dapat titai baru pe buai tapagajang turpuk ni zamiton alana jutaddo di tongani nguluon sahira naholan naing lomo ni rohat tado naing dapok ta baik manang siat dongat ta manang siani sepe bahkan siat tonga-tonga ni huriaon di negaraon ahado nong binain ni negaraon ahado nong binain ni ripekku ahado nabinain ni hula-hulakku tuau tarido rupani alay satikyon diajari kita naing mangalului lomo ni rohani dibata asa unang lomo ni rohatta nasaut jala ido parukilan na bolon na pinasaha ni Jesus di tangyang na di taman Getsemani aliamang unang ma lomo ni rohakku sakka mo ma nasaut pasauton lomo ni rohani dongan suang-suangoni nang pasauton lomo ni rohani di bata totu parukilon na bulod doon jala si Jakobus termasuk jolma na merukil do ibana marukil di bagasan roha
doh pikiran na laho mangulahon aha dia lomoni rohani di bata siulahonon na di tonga-tonga ni nguluna sasitong na tarida doi di parukilon ni nguluna doh di habengeton na adong do na marnida ditikki majonok di hari hama matene dugul-dugul ni ibana peninna sahira dugul-dugul ni untuk molo di bahasa Indonesia kapalan dugul-dugul ni ala ni aha dakole benge ni roha di ibana alai jugul do ibana martangiang ala jok do ibana martangiang jala dugul-dugul neipe sahira dugul-dugul ni untuk kuboto rupani buhado hita martangiang manang marsobbado gabe pak ni dugul-dugul tainon odol tu semeni tarida doi di pergumulan nibana di parukilan nibana asas buinian sakap ni debata na tarida di ngoluna Paulus pedidok songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon ape dihita batak didok-do taringo tu parrohaoni dang dau tubis siam bonana artina karakternya mongta say mangihu do itu hita mulu daunin na tubis siap bonana isaru deba pahalus mabahasay kan isaru deba inna kamu mapagajak kor rohamuna di rohamuna ahado di baun anod do tabu Allah ngoni kata di bainon ate nata terjemahoni duk saen no kebetianon lauhita tu haleluya manang tu Tesalonika damang doho dainang nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus atong dia do lomoni rohani di bata hobar tutur pukta sadarion idok apostel Jakobus marbenget ni roha ma amu basay ko marbenget ni roha molo hat Indonesia di dokko ni sabar tekun daido molo tabering di kamus bahasa Indonesia KBBI ado pangatusion manang lapatan ni benget ni roha manang sabari berarti nomor lapatan may manaon menghadapi cobaan ujian ido uban nedo Yesus nang ditangiang alia manami badau mahami sian kajahaton idok tong jauhkanlah kami dari pencobaan atik buadang manaod do pehita dang siap sedia do pehita di ujian ni mangido tolok kita tu di bata asa unang di paloas ujian ni tu hita o dang manaod do pe alemo lodung manaon sakka mo manasaud ali Tuhan tarima jana di dok manaon di ujian ni manang di godaan baru muse dakatop muruk dakatok terimas ima halak nabengit baru muse dakatop ibana medeli dohot dakatop ibana mago pakirimonna ima halak nabengit padua hum muse didok ibana di KBBI dang humalabut dang tergesa-gesa adong do pasani halak batak nai humarujur ninna tata iddahanna na humalabut putar udun na ninna imay jadi dak kumalabut dang itor molo bahasa Indonesia na dang tergesa-gesa dak kumarujur alay di partikianon
dia ka generasi na baru nungaingon kana poso dak cocok bei hatai ikut sepak-tepak do kan dang bui labbat na tuita na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus nang apostol Jakobus ope do alasada sian rumang ni hadirion ni debata ima habengeton. Salah satu karakter Tuhan ialah sabar, panjang sabar, merlebas niroha. Asa ido buita idei di 2 Musa bidutul plopat ayat onom. 2 Musa bidutul plopat ayat onom. Disi tarida do labas niroha ni dibata. Asa naing doi suan tu hadirion ni namangaku nama katidakko dirina akka anak ni dibata alana halak batak pedidok dang dau tubis siaponana alana dibata gabe amado dihitai ya unak kolet ditikia dong atong ina na mabalu sabar mahamuinang adong do ama na disurgui ninna jala edde na pe adong do ama na disurgui ido edde to kaina na mabalu anggo to ama na mabalu wado permuna mayate wado edde to ama akan na mabalu sabar do manang daom manang unang loasau di habujungan di naso mardongan moluakamon sabar do manang daw gudang do hubereng akaina manaon di pangujunan molo pedietong habaluoni habujungan saha rudi ujungna dang marhasohotan aliyang gua kamoda molo dung mabalu apalagi molo padita mabalu amang molo sayro ruas molo sahalak mu na jabu sigad do ibaro manguli mahamu amangin na ang do kesaksian ni akapadita na mabalu api adong do siarak molo padita mabalu ikon adong do time na tikina jadi apakah ama manaod do manang marbenge niroha do dinguluna asa gudang do ama nahatop modding ala surpe madok gudang do gumudang do ina ni halak batak mabalu berarti mulubu ite tanga johamu wakainai mendapok juara dohamu gudak kamu nama naon di habaluoni ya marbenge niroha ade ido nataida sada karakter manang sada hadirion ni nama dok dibata jahuba amadi ibana ikonadong do habengetoni iko benget merlebas niroha tuhita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus laos naing di pa tongon si Jakobus soddo asa mernida sengod dia do rumang ni tudos ni halak na benget didok ibana paidaidahamu ma akka didok disi parhauma paidaidahamu ma berekamu ma parhauma bohado parhauma marhabengeton may mahon perbueni haumanay molo parhauma dada na holad dung disuan baru martukulisang ma paimahon perbueni haumanay idang alay ikon na borha do ibana sigap do ibana mernida haumanay apalagi molo haumay na ikon pamasukod doaek haumon tadokkom mazuyete eme halak namareme molo mahiyang aek siak kaumay olo do iyalang sikke akka eme sehingga
manang bui do on gabi gagal panen. Jali ko beringon na do. Ati nadong do akka guluk-guluk na naing mangago suasana ni. Berarti ikut berjuang do perhaumai. Ikon bergerak do. Ya. Adong proaktif. Borhat. Hubas. Mernida. Berarti adong do perlawanan. Adong do paraloan. Dia akan nama bain suasana nei gabe dang berhasil. Itu sasitong dah. Ikor radido nasida mamerengi. Ikor borhat do nasidang dang bui. Margot dopong manang polen na may mahon. Tahu. Berarti ikut do berjuang ibana. Tuama kadongan na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Didok, di poda saplonom ayat 32 di bahasa Indonesia mau buat. Orang yang sabar melebihi seorang pahlawan. Wedo jahamuna di poda saplonom ayat 32. Orang yang sabar melebihi seorang pahlawan. Orang yang menguasai dirinya. Ya. Baru melebihi orang yang merebut kota. Jadi tabereng mate. Didok bisi. Orang yang sabar melebihi seorang pahlawan. Molo pahlawan isi doa lona. Musuh. Ya. Nekak ma sudah paralatan manang senjata di nasida. Molo sada pahlawan. Alai didok sasitong na halak na bengetinin na ima nabui menguasai hadirion na. Berarti diri ni bado na perlu dihabengeton. Takalak. Hape jodoh kok gak sabar ka? Ninahita. Sabar ko. Saya do tadokokan. Jadi nak nami siap pudani selalu do sabar pak. Ntar dulu. Molo ni do buat jo samaku tes di bapa molo ningon. Majo pak sabar. Ntar tunggu dulu. Saat tunaung nyunggal manang tulugalas. Aiki. Ibering ma, udah minum rupanya bapak. Saya pinai ma, entar tunggu dulu, sabar bapak, saya namun. Ya, ima tidak dana nongengon. Saya ibadah disuruh marsabar, marbengek niroha. Bapak ini percuma pendeta, saya nadope si bata. Itu kan. Nah itu kita naolongan itu Tuhan Yesus Kristus berarti didok nakingani. Orang yang sabar adalah orang yang mampu menguasai diri. Ibana lobi siap pahlawan. Berarti isi do musutta maradopun hasabaroni. Dirita. Ikom monang do dirita. Alana memang ditongu-tongani ngoluon. Jodoh hita diatur pikirata. Jadi neng monang di hasabaron. Iko kita do mengatur, mengelola, mapareso pikirata. Alena selilingon, sirindo hole pikirata, tapai hutihut. Rohatta tapai hutihut. Dakatani di bata tapai hutihut. Lomo ni rohatta. Isi dona monang antara haauon dohot hasitongan manang habonaroni di tonga-tonga ninguluon. Songonido halak namar bengek niroha talu dirina. Jala halak naso sabar say dietong dodoho gaya nei sipak nei hadirion nei gebe panaikon harga dirina. Waduh ngaaube namonang irasongoni. Na memang di tonga-tonga ninguluon
jodoh taparsualhon antara monang doho talu. Kan itu kan? Isi do na monang, isi do na talu. Isi do neng tapamonang. Monang do Tuhani, Tuhatta Yesus Kristus namadok. Sakakmu mana sahut aliamang. Kehendakmu lah yang jadi. Tuhita na hinahulongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Ido ibana muse ditudusan na. Ido ibana songonon. Di ayat sia do ayat ayat walu. Alia kadongan akka panurangi naman marjamita. Artina taida ma akka panurirangi. Lana mulo tapay huti do naking mulo sabar kita di namar porang do dirita. Gabi jo do tar tu parungutunguton marungutungut jo do hita gabi masalah hodongan ya ditikin na susabari hita contoh na songono molo pay may mahondongak kita marjaji tunggulan nanti habis kebaktian duk sayan nomor mingguarian nei pajupang pehita dah di dia mahita rakmangam mahita ninna manang nei dia maparjupanganon rupane jam 3 hamu say kebaktiak karwa mula marminggu tadok majolo ngabe jam sada man non pajupak kita naing mangan di sada tempat hape ibana do neng mabayari sialangonon ibana marjaji dong aton sahat jam sada hurang 5 ngai sihita emu bado malena molo na marjaji namay may mahonon jaji odongan rakma mahita dah ala kebetulan boto ho ulang tahun au mazo mabayari si panganot tayo na jino ulang tahun non doho semanga na marabi-abi buhay pajupang ibayar muse marsi panganon saha may ba na to parjajian ni say dibereng dang marnaro tapi ngalam hukus uap ni panggang do manangahamon rupani saya dianggo lemtab ba malena emang jam saya daliwa saplima dang marnaro ninnaro hama angguaw saya berduaw ali si sajok kalor dodak tahanon sutung manobon non asam lambung kanima kan si sajok kal masuk nasi ubenon ya amang saya terpai meima dang marnaro Uy jadi do sabar do ibana ali alasan naking ngalam tabba male sahan jam sada saparopat dang rodope dongan non neng di telepon dang mangalusi ya di telepon tangang diangkat dibain WhatsApp contreng sada berarti dang aktif mang satu tau nga dua dang marnaro wah manongaing tadi konokku manang daw HP nga marjaji wado carata mangadopi na songono hamuma nongaing namale manakita manamale wado carata mangatasyo dihubungi dang buy ni telepon dang nyambung sepay mau salala ma hudul di sido hita mukir radong do diba ma onaukyak kepek ku nga mga sendiri yaw maksen makan sendiri kan tapi dang marnaro do upaya muna buy jadi dora amay bagasar rohamuna macam matihas rotu bagasar rohakat nabuado nungay nasodingo do nasala do alamatom ya idi do nakingan do namangani saya ini sulukit matu bagasar diri hape dang iboto hita kane nabuha situasi ni bana ibana pedang buy makubungi hape ibana pe nga say garu-garu uluna amang ibana pe nga buosap pay mahon tarsongoni marupani maulahonot tiba-tiba romay bana margrep hape naking marmobil do kenapa nek grep kau wasa margrep po anggoy bagsar roha nga jam 2 rodo pe bayong nga malehia na unin na
Biasa ibana tong mga jam sada kan? Nga jam 2. Jala tabbado emosi, lam tabbado maletta, di na may mahono na palagi jadji nakig dang ditepati. Jala senaing manguhumi dohita. Na pay mahonon. Perlu dilatih habing iton ni rohay. Mula so ni ajarak ko mahita martangyang mahamu. Tuhan ajar yaw udok ma say manaw matuhas subiyokon unang marsahit mulupe dabbataw ngol-ngol lahopay mahodongaki. Ati nabwa manang naaha na masa di bana dongani may bana Tuhan. Hape po Tuhan muna do. Nakopes do ban ni mobil na. Ya, kopes ban ni mobil na. Ribak. Olo kasakasaw kita di sini. Kau, ho, merjanji ho jam sada. Hape nga jam 2. Mungkin molo tadok songoni ibana pe. Ho pe dang isuku ko na boha inon na do. Aturan na dinggap parsauran ni halaki gabi so dinggan. Ho pe dang isuku ko na lani ah benna terlebet tau. Bocor ban ni mobil huboto odo. Manak somanga patong do rapo ina. Oh lo songoni. Biasana asa mulo songoni amanginang ada sinonta. Tuhan mo liate ma ngarobi bana. Nah. Soni do tiak kaina di jabu pe. Mulo liling roa matay bade do kamu. Ma jajihan biasa na mula jam 11 sa matay. Pas hubungan pedang boy, telepon dang boy, Roma jam 3 pagi. Waduh hamu may mahon nakay inay di jabu. Itutup mak. Ang do na diba ipanengel-nengel. Manang ngasa nga be tabu na mudumi. Isima biasa na haroro ni panakkoborngin. Ro. Agak gerimis musay ngaliari dakpola pakyase tabu mudum. Waduh hamuna akaina laho mabuka pitu tua mata. Aung dorade ba maddo. Isi maho iluar maho. Halak nga mudum mula sa paradatun. Hodo harua mangetong akka biaya ni na manguli. Iban nalilik ko mula. Aung do naman do songoni. Ale anggo ina na sabar. Dang gelisa ibana. Dang gusar rohana. Tuhan luas au modum pay mahon amat takku. Ibana pe seha ro. Posdo rohakku manang na niya liling na pe ibana saha tujabu. Sedong anam mo do ibana. Adong doham wakay na soni. Duk saha ibana manutu itu. Senyum do pe hamu. Itonga-tonga ni kegelisaham mo na isido hamu neng tadaw na marbenge ni roha akaina. Pak sudah pulang rupanya Bapak. Bapak ini udah sampai rupanya. Tuhan memberkati Bapak ya. Baru manang nasugu suku nomu nama perdalanan na. Pak teringatnya kenapa malam kali Bapak? Kapabon nama do dinggan. Hape na dong do masalah siyan luar. Ro disambut do masalah. Ahaso mulo teletabis naking berpelukan dokan. Mulo songono na don. Laga kambing idok. Ya. Imana masa. Jadi benge mahamu patari daw kamu akay nay hasabawa memuna hamu akama betong unang peliling-lilik kamu mulak. Ang dasongoni. Ya. Sering terjadi. Aw nga mama nabisuk ninna alasay maula mataw inatod dunguan. Pas teras ni jabunay pas rogerimis dang boy marlinggo mamatay di teras ni jabuy. Ngatono iba na tong, mak buka pintu ini, buka coba, omak niyahain na. Dang marne buka, isi mahiluari maho, sama tono bulusok na liling ako mudum, alak nga sonang mudum na. Mak buka coba, dang marne buka. Bisu amat ton, ang guaw nga so malaho na udan. Anok ko na udak kepengos sude na huban, o buwa main na. Oleh niro, hepeng. Bentar mak pak ya, itu rinna.
Oleh ni dok hebeng. Nanti bahasa uang ini. Banyak ini uang ku bawa. Ada 12 juta ini. Iya pak. Honian. Sabar mahoda. Buka bituan itorin na do. Ala dong. Hebeng. Anggoto hebeng iho. Kanido kan istilahnya. Nah tuita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Di doon nakingani berek kamu maka panurirang. Manangakan aposo ni di bata. Porsedo hamuna si Abraham yado tarujun. Yado merdosa. Di bagasan na mengelola. Lau pasahuton habingeton ni rohai. Olo do si patahita. Salpu. Dang gabi murni. Dang gabi tikos. Habingetot tay. Sabam do. Bengek do memang si Abraham. Molo berek kamu film ne baru the only one itu tahen wae film minun tapi yang disi menceritahon si Abraham ngulu si Abraham alai si Sarah dak sabar akhirna tong si Abraham doi salahon bereng maningalomo-lomo ni si Hagar tua udain alai neng dipataridahot di son hasabamon do habengeton ni si Abraham tarpaimaima do ibana song kata ni dinya kana poso nongaing sabar doa pai mahokko alai terhiri mau disada katorangan ninna perlu adok katorangan adong natapaima di habengetot teh kita nah naholongan itu atas Yesus Kristus di patuluhali muse karingot pelatihan ni bohado mangado pion asa bengek ni roha ipatudos masongos si Job ya ipatudos songos si Job wado si Job parwa amangina si Job ngoluna na diluas di batai bana masuk tu ujian manang pangujunan ni artana sudah habis ya nakon na nasa pului mate moding baru ibana marsahit dangadong be nabuhay tarida di parnguluan no ngayon songos si Job ya aledo ibana ma di Job 27 ayat 10 di bahasa Indonesia karena ia tahu jalan hidupku di boto di batado dalam ningoluku seandainya ia menguji aku akan timbul seperti emas naing di pataridaho si Job di ngulunai songon mas molo di bahasa Indonesia bahasa Batak idok songos sere dedo ibana do alai anggo ibana di boto do dalaku tung sura diuji ibana au songos sere napitama au ruar songoni manian habingeton ni rohat ia habengeton ni neng diuji siak kita tikos do manang daong marbengek ni rohahita may mahon tidok neng Roma Tuhani asa bohado hasabamon do habengetotta lahu pajupang do Tuhani irasudi do kapostel madok jala dihirim rohani nasida do di tonga-tonga ningul nasida ditikki mangulu do penasida disima neng rotu hatta Yesus padua halihon alai molo dingulu tos setai pai madang roibana ete nahita do manobo ibana teh ya iko jumulu hitam modding sorodo pe Tuhani iko naing terida habengeton ni rohana alai yang go si Job ido ibana tuksura diuji ibana au songo sere napitama au wado harua papitahon sere bagaimana memurnikan emas dia harus dibakar dipanggang ikut di pamohop do ibana marhite api namar nala-nala molo aek 100 derajat molo sere mar 1600 derajat mohop samohop mohop na gebi songon aek ma sere baru dipabahir ma molo adok kiat do busi
mula dokyat do perak, mula dokyat do tobaga, sirang maon. Sian sere sinakingani, gabi tarida ma sere manang logam mulia. Danga dong bedisi parungutunguton, danga dong bedisi humarojor, danga dong bedisi murah madele, imahala namar bengek ni roasi nakingani. Sabam ibana manaon namasay. Jala tusido hita, tibuan hadiriotai, asa tarida kobaran ni hadirion ni halak na mangihutot Tuhani. Ito sa sitong na. Diuji do hita. Toho do yamang inang. Diuji hita. Jalai dokon berek kamu ma. Hatuaon ni akka. Naposo ni di bataka panurirangi. Mereka berbahagia. Ia dung sangat talaki. Rodi ujungna. Berarti dihadiri oton. Marukil dohita asa sahat tu ujungna. Asa monak kita. Jangan menjadi pecundang. Jangan menjadi gagal dalam langkah kita. Unang gabe marisuang paraluani. Ia mahkota tidak ada tanpa salib. Dari kamuna molo adok silang nitu atai adong do mahkotana kada parmonang doi. Atong dalata asamonang ikom marhabengi tod doi. Di ujung ni jami tahun deng benokku sada songon ilustrasi na somal tabigi. Isa datiki adong masada sisian ni guru kungfu ni halak Cina. Idok ma tu guru non. Bado benokku asa merguguau. Bado benokku asalam tangau di asisian monin nama tu guru na. Memang songon nagale-gale dotong sisian non. Songon meh romho ninna. Ulammu perpudi ojar mabatuon manang adong tikim. Setiap adong tikim ojar mabatuon ninna. Masuk mu guru ojar mabatui. Tiap adong tikim ojar mabatui. Lau maturuhana. Dung lau guru naon saya diulah ni bana ma dungo manogot yojar betuon sa guguguna bota arian neno muse yojar saya terus masongoni yojar terus saya diojar dungi hira-hira ietong guru non nong margugu ibana rome bana pajupangi sisian non pajupang mahalaki isa da pertemuan nin nama matsai kirim do rohani sisianon taringo tu guru nai ahado perbuini nani ulahonna jala dia do lapatan ni nama ngojar batu di pajupangin na sida guru nami ayahay nina hatam do madok iya dong tikim ojar mabatu saha rodi songonari na tinadikon ni guru yaw say wajar do batui alay dangolo morot dang margeserin na mekkel magurui anahanin na bereng maboto hommi tanggali-gali bihokanin na bereng madugul-dugul mi parwahom makuda-kudam ninna bungi adong do perubahanmu kasongoni mahita di nguluto ikon adong do perubahan. Ikon adong do hay baru di ngulutaw. Molotan nasalpu songonod do pehita itaunon iko buhahita. Dung idok ma itiok ma ado strong ni botohon ni sisian non ya ngalam marguguhin ma. Olo betu idang margeser. Ay hudok tuwa harowa. Ojar ni kudo
Takudok tuho geser batui. Ini atar geser hoi. Iko bulldozer do manggeseri. Na ahan na didok na disi. Jo do akan masa di ngulutoni nang do tamu amang sasitong na naing patubak ko kita do. Sadalatihan doi songonak ka anak ni di batahita. Ya masa piyak ka na masay tuhita. Mangalatik kita doi asalam tubak kita. Asalam tuguha porsiota. Songo sisian na gale-gale sinakingani. Dunglam liling ipasomal-somal dirina. Hadiriyon na, botohon na, daging na pamatang nai. Molodidok di bahasa Indonesia. Semakin kekal. Itu sa sitong na. Jadi, nagabi Kristeno kita lam tabbado ngulu ni hapor. Lam diwasa do hita. Manang murah-murah do hita muruk. Murah-murah do hita marimas. Murah-murah do hita madili. Ya. Sabam do hita. Jadi na di hapor luot di sona manginang. Asalam tubang tutuguna habengiton ni rohatta. Hasabamutta. Lasongonido. Mululas lilik piyaw marjamita. Sabam dohamu? Ha? Apalagi mululam sumangat tusi hamu jamitaku. Sabar dohamu? Mukira ang domadok buti. Saya tudu-tudu jam naik. Ya? Ya? Ate amangin ang. Manang. Nabatukon. Ala naong bosan. Tak sabar be. Lau paujuk ko jamitay. Ido kan? Iso diuji do kita. Termasuk di ape mulo tabay na si dison dak cukup arus manang pagudak kuon sabar dohita kipas-kipas do pebuti au pihudukan dua manginang ya kan iko sabar dohita di kondisi iko manaod dohita atong ditongan ni nguluton uzi hamuma dirit tabi naung ulak ni dia do manang nong sungod dia do perdalanon ni hapor seota taringo tu habing ito ni ay nabingit do perlabok ni roha do di bata ya songon tudusani songon anak na namagui sabar do ibana may mahon songon ima hasabamota parbengit ni roha ditikiro akka parukilani itikiro akka hamaoloni yuzi hita asa dung monak kita gabi doho notama dakkolek guguk ku hape na doho do gugu ni di bata doho do hamoraon ni di bata mangurupiao asa dung monak kita gabi mertua merlas ni roha itulah kebahagiaan yang sempurna di leod di bata namagoi di paulak di bata di pasuang di bata songon namasa tu si job si dua lopi muse di paula di bata alana memang dak sandiwara ya dak si paula ibana namar di batai terus do ibana berjuang pamonakon sakap do lomo neroa ni di bata di hadirionna amin martang yang mai mulai ate Tuhan di barita nauli dihami sadarion urupi mahami asa gabe marbengit ni roha kami aido sada gobaran ni hadirion ni di bata habengito ni naing maidomu dihami diakka natinobusmon marhiti Yesus Kristus Tuhan nami pargugui mahami amin maredehita Kami
Sian sada Petrus iddu 2 ayat 5 sonom madidok. Say olo manang hamu Paulion songon akabatu na mangulu gabi bagas partodion jala hamalimon na badia laho mabuan akapelian partodion halomuan ni roha ni dibata marhite-hite Yesus Kristus. Amin. Tapasaha ma peliat. Mahita jom-jom. Martang yang mahita ali di bata amanami na di Banua Gijang di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami podo mual ni nasaw libasa na moliutus dison hupasahat hamido pilian hamalation nami toho sejalo jala pasu-pasu ma pilian namion asagabi dalap panidangion parsauran dot ulaon asini roha di huriamon. Baim mangulo nami gabi pilian na Bartolomo ni Roham. Jala parsidohot parohon harajommu holong hasitongan do hadamyommu di sadok portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim
asa saya totong mandok moleate Tuho, di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Tuhan Yesus daging dohot rohani sarut nahu kuasa Tuhan Yesus Tuhani dan guru dia Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Leo madihami sedarion hanguluas siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unak kami tuguto pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Di sodakot Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di sodakot Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaurhom madamena tutodim.